لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. أن الله يتقبل الدعاء. وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين، وخصوصا الى الحبيب محمد الصحابي بن عبد الله بن شيبان، والى صاحب الولايه وصاحب المكان الحبيب نور بن محمد الحبشي، والى الحبيب شمس الدين بن حرون، والى الحبيب عبد الله الحدار، والى الحبيب عثمان شحاب بن عبد الرحمن، والى الحبيب علي بن جعفر بن حماد بن عبد القادر العيدروس، والى الحبيب زين بن حسين بن احمد الحبشي، والى الحبيب سالم بن حسين بن احمد الحبشي، والى الحبيب عبد الله بن احمد الجفري، والى الشيخ عمر بن عبد الله بن احمد بن سليم بن باكر الخطيب الانصاري، والى الشيخ التازي، والى الامام القرطبي رحمهم الله تعالى. ان الله يتغشاهم برحمته ومغفرته ويسكنهم الجنه، والى حضره النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 لا إله إلا الله. الله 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 محمد رسول الله. الله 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 لا إله إلا الله. الله الله محمد حبيب الله. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الغيب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما نؤمن لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تمان على سيدنا محمد الذي تنحل به اللقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الغيب وحسن خواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما نؤمن لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الغيب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام
بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم لك. الله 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله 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 لا إله إلا الله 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 محمد حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونسألك عملا متقبلا. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wa syukurillah, segala puji dan syukur hanya kepada Allah Jalla Jalaluh yang menempatkan kita di bulan yang mulia ini, bulan Ramadan Al-Mubarak, Syahrul Ramadan, Syahrul Quran, Syahrul Ramadan, Syahrul Maghfirah, bulan Ramadan, bulan Al-Quran, bulan Ramadan, bulan penuh pengampunan. Menurut beberapa riwayat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila tiba bulan Ramadan itu tertutup, ditutup rapat-rapat pintu neraka dan dibuka seluas-luasnya pintu syurga, dan bidadari-bidadari di dalam syurga itu sangatlah gembira menunggu kedatangan, senantiasa berdoa meminta dengan cepat kedatangan suami-suami mereka. Jadi para isteri yang berlaku zalim, yang menganiaya suami-suami mereka, yang tidak mendengar kata suami-suami mereka di dunia, maka menurut beberapa riwayat bahawa bidadari-bidadari akan menjadi marah. Dan apa kata bidadari-bidadari di syurga itu? Ketahuilah bahawa si suamimu itu hanyalah sementara pinjaman buatmu dan dia adalah kepunyaan kami. Jadi ada isteri pula tanya, jikalau sementara untuk kami Ustaz, bagaimana pula kami nanti kalau di syurga? Jikalau di syurga itu isteri-isteri yang masuk syurga bersama suaminya adalah isteri solehah, senang kata, mudah kata, kalau ikut budak-budak rock punya kan, cakap lah ya, dia jadi ketua bidadari. Kecantikan isteri yang solehah ni, yang menjadi ketua bidadari ni, dia pukul habislah bidadari-bidadari di syurga. Kalau nak kata istilah mat-mat motor ni, berapa tiang dia tinggalkan? Berapa tiang dia tinggalkan kecantikan tu? Jadi isteri-isteri yang sering saya sebut, Nabi SAW ada berkata, wanita jaga empat perkara. Yang pertama jaga solat, yang kedua jaga puasa, yang ketiga jaga kemaluan, yang keempat taat kepada suami kamu selagi tidak melanggar hukum syarak. Suami itu pemabuk, suami itu isap dadah, suami itu kaki perempuan, tetapi jika dia suruh solat, wajib taat kepada dia. Dia tak ada kira suami tengok, lihat Ustaz suami yang macam mana, lihat tidak. Selagi suami itu menyuruh melakukan, memerintahkan sesuatu untuk taat kepada Allah, wajib diikut. Ya, jadi taat kepada suami. Kaedah dalam Islam ini, yang empat, yang terakhir ini, yang paling susah. Kita lihat rukun Islam, sudah saya terangkan. Yang pertama, mengucap dua kalimah syahadah. Siapa pun boleh ucap dua kalimah syahadah. Yang kedua, solat lima waktu. Yang ketiga, berpuasa di bulan Ramadan. Yang keempat, zakat fitrah. Ataupun salah satulah, pusing-pusing. Itu khilaflah. Yang kelima, menunaikan haji. Berapa ramai yang boleh tunaikan haji? Jadi yang terakhir itu selalunya dalam kaedah Islam, itulah yang paling susah. Begitu jugalah wanita. Berapa ramai yang kita lihat wanita-wanita ramai di masjid,
ramai wanita di masjid. Tetapi apabila dalam hadis itu Isra wa Mi'raj, Nabi SAW melihat ramai pula di neraka. Apa cerita ni? Itulah dia yang keempat, tidak taat kepada suami. Jadi gunakanlah bulan Ramadan ini untuk dekat kepada Allah, untuk jadi hamba Allah yang bertakwa keluar dari bulan Ramadan ini. Taatlah kepada suami. Dan suami, peluruskanlah jalan. Ajarilah keluarga-keluarga untuk mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah saya terangkan doa sebelum berbuka puasa, minta empat perkara. Maksudnya baca empat perkara itu, mengucap dua kalimah syahadah, menyaksikan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, Nabi SAW sebut, dan juga beristighfar minta keampunan Allah. Yang ketiga itu minta syurga, dan yang keempat jauhkan, minta perlindungan daripada api neraka. Jadi apabila bertakwa ini, bulan Ramadan ini bulan untuk kita rehat. Kita lihat tahun-tahun yang sudah bulan Ramadan, berapa ramai yang masih sibuk dengan dunia. Tapi alhamdulillah Allah turunkan COVID-19, memang betul lah semuanya dirantai, termasuk manusia juga dikurung, dibelenggu. Jadi ini adalah masanya yang sesuai. Seperti di dalam Al-Quran Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini hanya untuk orang yang beriman sahaja. Wahai orang-orang yang beriman, maksudnya itu kutiba alaikumusiyam, telah dimaktubkan, diwajibkan ke atas kamu semua berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, seperti mana yang telah diwajibkan kepada ke atas orang-orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun, semoga kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Lihat, Allah beri kita jalan untuk bertakwa kepada Allah. Apa itu takwa? Seperti Sayyidina Umar Al-Khattab menyatakan, apabila seseorang tanya apa itu takwa, Sayyidina Umar Al-Khattab menyatakan, takwa itu maksudnya itu seperti kamu berjalan di atas jalanan yang penuh dengan duri, senantiasa berjaga-jaga. Itulah takwa. Depan orang dia baik, belakang orang dia baik. Di belakang, di hadapan keluarga dia baik, di sebalik pintu biliknya dia sendirian juga dia baik. Ya, kerana bahayanya seseorang itu jika ingin melihat kebagusan keislamannya itu apabila dia bersendirian. Ada satu hadis daripada kitab Tanbihul Ghafilin. Maksud hadis itu, nanti di yaumul qiyamah, ada sekumpulan orang ini akan dituntun ke hadapan syurga. Sudah melihat keindahan syurga itu, nikmat syurga. Kemudian ditarik mereka kembali untuk dibawa ke neraka. Mereka kata apa kepada Allah? Ya Allah, kalaulah engkau tidak tunjukkan kepada kami kenikmatan syurga ini, terus kau hantar, maksudnya itu terus kau hantar kami ke neraka, itu lebih baik. Tapi Allah ingin mengajar mereka, orang-orang begini. Allah sebut apa? Allah buat begini, ini dalam kitab Tanbihul Ghafilin, maksudnya itu, aku buat begini kerana apa? Kamu di dunia dulu, depan orang berlagak sopan, santun, berlagak alim, berlagak warak, bagus, tetapi sebaliknya di belakang orang itu, oh, Allah tidak sebut, oh, lah, itu saya tambahlah maksudnya itu. Ya, jadi, kita ini jangan bermuka-muka. Maksud bermuka-muka ini, ada orang kata dia buat dosa, saya tak puasa, saya tak hipokrit, saya nak makan, saya makan. Itu bukan hipokrit. Itu tak tahu malu. Tidak tahu malu. Nabi SAW ada sebut dalam satu hadis, maksud hadis itu perkataan, kata-kata para anbiya dahulu yang masih boleh digunapakai, ialah apa? Maksud kata-kata itu, jikalau kamu tidak ada malu, buatlah sesuka hatimu. Hipokrit ini maksudnya ni, di depan orang nampak baik, di belakang orang tak baik. Kalau saya tidak baik, saya depan orang macam mana? Perbaikilah diri. Kenapa tidak mahu jadi baik? Maksudnya bukan hipokrit ni, oh saya tidak puasa, saya main nombor ekor. Depan orang pun saya menunggu, depan ustaz. Itu bukan tidak hipokrit. Itu tidak tahu malu. Orang yang tidak tahu malu ini kurang adabnya. Apabila kurang adabnya,
hidayah susah untuk sampai ke dadanya. Seperti firman Allah di dalam Al-Quranul Karim, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah itu tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum sehinggalah kaum itu mengubah diri mereka sendiri. Maksudnya ini, tafsiran daripada ayat ini, sering kita mendengar hidayah milik Allah. Memang segalanya milik Allah, tetapi ayat ini menguatkan lagi Allah akan beri hidayah kepada siapa yang mahukan hidayah. Siapa tak nak hidayah, tidak akan diberikan hidayah. Hidayah ini perkataannya hadiah. Siapa nak hadiah, Allah beri hadiah. Ya? Kalau hidayah lagi satu pun, kalau kita nak, kita kena cari dia kan, hidayah. Nur Hidayah lah, Siti Maimunah lah, macam-macam. Itu hidayah pun nak kena cari. Nak hidayah, baru hidayah datang. Sama jugalah dengan hidayah ini. Nak selekoh sedikit lah. Kemudian, yang kedua, bulan Ramadan ini, berbuka puasa itu berpada-pada. Sudah saya sebut hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maksud hadis itu tidak ada tempat yang paling Allah murka selain daripada perut yang syarat dengan makanan yang halal. Ini Syekh Hilmi Bakhur, ahlan wa sahlan. Marhaba ya Syekh. Kaif halukum? Jadi perut yang syarat dengan makanan yang halal itu yang tempat yang paling dimurkai Allah, berpada-pada. Allah sebut di dalam surah Al-A'raf, wa kulu washrabu wa la tusrifu. Makan dan minumlah dan jangan kamu berlebihan. Innahu la yuhibbul musrifin. Sesungguhnya dia, yakni Allah, tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas atau berlebihan. Ada orang kata, oh ini ini nikmat daripada Allah, nikmat daripada Allah. Segala nikmat yang didatangkan kepada kita itu bersama-sama, nikmat itu adalah satu amanah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nikmat yang kita dapat daripada Allah ialah dengan amanah yang perlu kita jaga. Allah ada menyebut juga maksud ayat itu di dalam Al-Quranul Karim surah Al-Baqarah, makan dan makanlah ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, makanlah apa yang dikurniakan oleh Tuhanmu itu daripada yang halal dan thayyibah dan baik. Maksud halal dan thayyibah ni apakah produk orang Islam saja? Memanglah kita sebut halal dan thayyibah tu produk orang Islam saja. Tetapi lagi satu halalan thayyibah, jika seseorang itu menghidapi kencing manis, walaupun benda itu boleh makan untuk orang biasa, halalan thayyibah, walaupun diproduce oleh orang mana, orang alim betul lah, ditawaf 7 kali di Kaabah dengan gula tu, tetap gula tu tidak bagus dengan dia, bukan halalan thayyibah. Oh ini ini ada yang menjawab pula, orang-orang kencing manis ni, ini sakit daripada Allah. Memang sakit daripada Allah, tetapi cakap macam itu kurang adab. Sedangkan Nabi Ibrahim alaihissalam menyebut apa? Wa idza maritu fahuwa yashfin. Dan apabila aku sakit, dia tidak menyatakan sakit ni daripada Allah. Ini kata orang yang tidak beradab. Apabila ni sakit daripada Allah, ni sakit daripada Allah, kurang adab. Sedangkan Nabi Ibrahim, bapa sekalian Rasul, menyebut apa? Wa idza maritu, dan apabila aku sakit, fahuwa yashfin, dia yang menyembuhkan aku. Ini bukan saja dia sakit, dia cari penyakit. Dah tahu kencing manis, dia nak makan yang manis. Oh ni sakit daripada Allah, sakit daripada Allah. Ini kurang adab. Ini dia tidak menunaikan amanah yang Allah beri kepada dirinya itu, dan dia tidak bersyukur. Tanda-tanda orang tidak bersyukur itulah dia. Ingat Allah sebut la in syakartum la azidannakum. Apabila kamu tu bersyukur, berterima kasih kepada aku dengan menjalankan amanah-amanah tertentu, la azidannakum, dan aku akan tambah dengan kesihatan, dengan nikmat beribadah. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Dan apabila kamu kufur, tidak bersyukur,
sesungguhnya azab aku amatlah pedih. Bukan saja di akhirat, di dunia sudah dapat azab itu. Sakit kencing manis, kolesterol tinggi, tapi nak makan juga biryani, dia makan, oh tak apa, ni sakit daripada Allah, sakit daripada Allah. Tidak bolehlah. Ini semua menyalahkan Allah. Itu seumpamanya membunuh diri. Itu bab halalan taiban. Jadi, jagalah baik-baik. Allah beri kita bulan Ramadan ini untuk bertakwa. Itu yang kedua, jaga makanan kita. Apabila jaga makanan kita, perut kita tidaklah sarat itu, hati kita tidak keras. Perut yang besar, banyak makan, akan keraskan hati. Bagaimana perut yang besar itu dapat keraskan hati? Kerana yang pertama, malas beribadah. Yang kedua, syahwat tinggi. Ikut syahwat nafsu serakah. Apabila dia mengikutkan ini semua, dia kurang ibadah, kurang amal dan mengikuti syahwat hawa nafsu, dia semakin banyak dosa dilakukan. Dan disebab itulah hatinya menjadi keras, bersesuaian dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, qaswatul qalb bikathratil dhunub, kerasnya hati dengan banyaknya dosa. Lihat, Islam ini semua ada rantaian-rantaian. Bukan begitu saja. Jadi jaga begini. Yang terakhir, ini tazkirah pendek, jadi laju-laju sikit. Yang terakhir, solat terawih. Solat terawih ini, alaikum biqiyamil lail, adalah qiyamul lail untuk bulan Ramadan. Sunat mu'akkadah. Yang saya sebut tadi, alaikum biqiyamil lail. Atas kamu, biasalah solat malam qiyamul lail. Kerana apa Nabi SAW sebut? Kerana itu adalah amalan orang-orang soleh. Amalan orang-orang soleh. Kita nak menjadi orang soleh, kita solat qiyamul lail. Tidak kisahlah 8 rakaat ke, 20 rakaat ke, 36 rakaat. Yang penting bulan Ramadan kita buat. Man qama Ramadan imanan wahtisaban. Barang siapa yang menghidupkan bulan Ramadan, terutamanya dengan qiyamul lail, dengan keimanan dan mengharapkan pahala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, maka diampuni segala dosa-dosanya yang telah lalu. Itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini kita dapat lihat, man qama Ramadan, siapa yang menghidupkan bulan Ramadan, imanan, dengan iman. Kita dengan iman, kata-kata kita jaga. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, maka berkata-katalah yang baik ataupun diam. Ini tanda orang beriman, kata-kata. Imanan wahtisaban, dan mengharapkan pahala. Apabila mengharapkan pahala itu, ada orang kata, oh kita puasa kalau mengharapkan pahala, solat mengharapkan pahala, tak ikhlas. Ini kata-kata orang bodoh. Jadi sahabat Nabi SAW itu tidak ikhlas. Jangan dengarkan orang-orang yang cakap ni, makrifat hakikat yang batil. Sahabat Nabi SAW, mereka lah makrifat antara selepas Nabi SAW, makrifat yang paling tinggi. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah ta'ala, apabila ditanya kedudukannya dengan para sahabat, apa kata Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Apakah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kurang makrifatnya? Tinggi makrifatnya. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menyatakan, kuda atau unta yang dibawa oleh para sahabat Nabi SAW itu, debu-debu itu yang dipijak oleh kuda atau unta tunggangan sahabat, debu-debu itu lebih mulia daripada aku, kata Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ya? Jadi para sahabat, bagaimana mereka mengharapkan pahala? Mereka berjalan ke masjid. Kemudian mendapat tahu bahawa lebih banyak langkah ke masjid, lebih banyak fadilat, lebih banyak kelebihan dapat. Mereka apa mereka lakukan? Mereka perkecilkan langkah mereka supaya lebih banyak. Apa kurang sahabat tidak ikhlas, perkecilkan langkah, nakkan pahala, kurang ikhlas sahabat. Jadi tinggalkanlah orang-orang yang sebut apa, kita berpuasa tak nak pahala, kita berpuasa, kita solat tidak mahu pahala, kita nak pahala, ini semua tidak ikhlas. Tinggalkan orang-orang ini. Ya? Jadi itu dia, man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Barang siapa yang menghidupkan bulan Ramadan, terutamanya dengan solat qiyamul lail dan dengan iman dan mengharapkan pahala, maka Allah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, maka diampuni segala dosa-dosanya
yang telah lalu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Minggu hadapan insya-Allah kita akan kembali lagi jam 10 malam insya-Allah. Jadi kita dapat berita sedih sebenarnya tadi siang, Habib Hussein bin Hud, Habib Hud bin Hussein Al-Attas meninggal dunia. Meninggal dunia. Jadi kita ambil barakahnya majlis ilmu, dikatakan majlis ilmu, majlis tamat syurga di mana doa mustajab. Kita hadiahkan suratul Fatihah kepada Habib Hud bin Hussein Al-Haddad rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan yang berkat majlis tamat syurga kita ini dan juga bulan Ramadan ini yang mulia ini, beliau diampuni segala dosa beliau, dinaikkan darjat beliau di sisi Allah, dan beliau dapat bertemu dan bersama dengan kakek beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan kita juga dikumpulkan bersama-sama mereka juga. Wa ila hadhihi niyyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Rabbi waj'alna min al-akhyar. Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Rabbi waj'alna min al-akhyar. Rabbi fa'fana bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim وأمتنا في طريقتهم. رب فاجعلنا من الأخيار. الله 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 رب فاجعلنا من الأخيار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.